So tuya tuntu tuca ku ruhande bankanye nande na Mimi Abel na Fanny tuba twateguwe canke ni beef za veggie ko sinshobora gutegura kwankana jewe mu bantu banzi abanzi nibo banzi uburyarya Jesse nkorana nabwo jewe ibintu byo kuza kubesha umuntu ko twankana tutankana ko twatukanye tutatukanye ngo kubera ama views Jesse ukomeza rero ibintu byose wagiye urumva nta challenge yarimo byose byarukuri ariko dufate no munsi ko bigihari kugwana ubu mu bisanzwe nta carumaze kuko abamwe bankara ntibasabanye imbabazi kandi ijambo ry'Imana ritubwira gusabana imbabazi nimba wakoreje umuntu ukamusaba imbabazi ntibyabayeho ahubwo icabayeho reka mvuge ko baharabaye nk'ubwoba bavuga ati reka ninumire kugira sindasiga umutwe hari ibintu ushaka kuba ukavuga ati reka nume sindasiga umutwe ari nayo mpamvu n'ubu nubwo bimbaza ko ntashaka kubikwishura ariko se ucavuga ngo byaraheze bihere gute kandi hatabaye gusabana imbabazi kandi ibintu byari byabaye ubwo twakoze ico bita uburyarya bimwe by'abarundi nyene byo kurenza ko ntuzi ariko karacari umva basha ndayivuga mu kihe kirundi gusa ntaco kishe kuko nta muntu avuruga uwundi nta muntu avuruga uwundi nta urondera uwundi nta ubuzi uwundi byakora twese twihaye intumbero yo kunumva Yes, bakunze open mic. My name is Patrick. Turi kumwe na Abel Nduwayo, umwe mu bakinyi b'amareresi. Ndakabukijanye. Mahoro. Meze neza. Ndameze neza. So, yiri kurakina amafilme, amareresi. Madamu wakwakira gute ko hariho zimwe mukinira mu gitanda n'abandi bindi mugize mariage. Agerageza kuvyakira gute muri bisanzwe? Abyakira neza kuko nawe n'umukinyi nuko ari umukinyi arazi banga ryo gukina cinema rore ukwije ni kuyikina uko bayikwandikiye nuko nyene akabizo central nta kibazo akabizo hari gihe bigorana bitewe nuko umuntu umuhaye bizo yo kumunwa hari gihe uwiwe nawe atosubira kubusoma uwo muntu aho rero urashaka kubikwepa ibyo bintu Ni bamwe bagwanira cyane kugira ngo filme ndoni zigume zigaragara ziboneka uramaze gura n'intambamye twageze guhura mbye ati genda bivuye munsi nzasubiye ariko no munsi akaboko karacariye ubigenza gute kwihangana ukabandanya n'ibyo biko igihe nyene nibaza nimba barabindogeyemo kubera ko arageze igihe binci intege ndagwanwa barambuza amahoro bikomeye sometime nagwanye intambara nyinshi vraiment nagwanye intambara nyinshi ndamererwa nabi hafi yo gupfa vuba ariko ndashima ko Imana yandinze nka nkiriho kubw'ivyo rero haje ikintu gikunda nta wundi buhinga tugeza kuguma upambana kugira ngo rero burya umuntu akubuje agukuyemo ashaka gukora mu kintu ukunda burya ntabakoroheye usanga nyene biranka ariko ukabandanya bikanka ukabandanya nuko niyo mpamvu tubibandanya kwa turabikunda tu ariko intambara zo twarahuye nazo n'ubu tukiriko So tuya tuntu tuca ku ruhande bankanye nande na Mimi Abel na Fanny tuba twateguwe canke ni beef za veggie ko sinshobora gutegura kwankana jewe mu bantu banzi abanzi nibo banzi uburyarya Jesse nkorana nabwo jewe ibintu byo kuza kubesha umuntu ko twankana tutankana ko twatukanye tutatukanye ngo kubera ama views Jesse ukomeza uzona narabe ndi wa muntu views indonka sindazihabwa n'uburyo ukunitwaye nk'umustar ngo nicamwe barabara ngo ngira ipantaro itabutse kugira abantu bose baboneke ararenganye challenge bazikora n'abantu bahena kugira ngo barahabwe ujya kuvuma n'ibindi bintu abantu babiruhiye byase jere muri abo bantu sindimwo bakreya utuntu bwo kugira ngo baronka amaviews je ndi umuntu mu buzima nakuze uburyo meze ndi umuntu umunyamwete je numva no gukora cyane hanyuma wewe ukaraba ibikorwa ukankundira ibikorwa rero ibintu byose wagiye urumva nta challenge yarimo byose byarukuri ariko dufate no munsi ko bigihari kugwana ubu mu bisanzwe nta carumaze kuko abamwe bankara ntibasabanye imbabazi kandi ijambo ry'Imana ritubwira gusabana imbabazi nimba wakoreje umuntu ukamusaba imbabazi ntibyabayeho ahubwo icabayeho reka mvuge ko baharabaye nk'ubwoba bavuga ati reka ninumire kugira sindasiga umutwe
hari ibintu ushaka kuba ukavuga ati kana umese ndasiga umutwe ari nayo mpamvu n'ubu nubwo bimbaza ko ntashaka kubikwishyura ariko se uca ngo byaraheze bihere gute kandi hatabaye gusabana imbabazi kandi ibintu byari byabaye ubwo twakoze ico bita uburyarya bimwe by'abarundi nyene byo kurenza ko inuzi ariko karacaritse umva basha ndayivuga mu kihe kirundi gusa ntaco kishe kuko nta muntu avuga ubundi nta muntu avuga ubundi nta urondera ubundi nta ubuzi ubundi byakora twese twihaye intumbero yo kureka umwe ukamureka ivyiwe n'undi akamureka ivyiwe ntabemo kwinjirana umugabo n'abandi bariko barakora sinema bindi rero igeze ku rugero rwiza rushimishije ariko sinovuga ko twamaze gushika muri ibi bikorwa vya sinema tuguma dukora tuguma twiga kuko araho tutaragera turacari hasi bitewe n'uburyo buke dufise intare y'ingore tukote bamaze iminsi bazimu cyane hari n'impanuro bigeze kuba umunsi umwe zukungene mwokora bakimwoshiramo gukundana kugira ngo mushobore gukundana ntibiva ku mpanuro jewe nubwo uravuga gute sinokundana nawe kubwo umuntu abivuze gukundana niba abantu babibangaye mu mico y'abantu uburyo babayeho nimba umuntu arema ngwishari sha nubwo uzorora mukunda we ntagukunda je n'abantu benshi nagiye nereka urukundo nkagerageza nkabaha urukundo nkababa hafi nkagira gute ariko bikarangira zanduru zije uko wogira kose naje ubwanje nivyo nipfuza kubana nabose amahoro ariko ntigikunda burya aba bantu bo mu ino sinasanze bagoye ari gihe bibaza ati mbirashawe ubwenge babwagabanutse canke ugasanga umuntu ko murashwana ntanabone ko ari bafise ikosa ahubwo nawe ubwiwe akakwita umunyamakosa ndonke naje nkamwita umunyamakosa ugasanga umengo ni ikindi kintu kiza gitufuka mu maso gituma udashobora kubona uburyo bubana na mugenzi wawe amahoro ukamwagiriza ko ari we mubi nawe ugasanga kwagiriza mubi ugasanga yene ibintu bituma mutabana neza byabaye uruvangatiranye rero kubana n'abantu amahoro si umuntu yo byigisha bajya abatipe babikubwiye ba ntare y'ingore bajya babayeho neza ko nta cano ngira cano ya ntare y'ingore cyangwa mbwira cano ya YouTube ya tukowote ya bagiye kamana bajya n'abakinyi bari muri systeme nziza nta muntu bagwana nabo bakinira umuntu wese bahamagaye ni business je n'ubundi abahamagaye ndabakeneye boca bazi fana bakeneye bahamagaye boca bazi mu Rwanda bakinira amagroupe yose yo ngubahamagaye wese ubikoze ko bose baragenda urumva nta muntu umwe bahanganye nta mwasi mugo umaze kugira ibikorwa byawe nka YouTube umenguje kubagwanya umengo aruje kurusha amavyuzi ucutangura kugira ingorane mubu nka je yo ntafise YouTube ndazi ntabasi nari kugira yo banza gukinira abantu bisanzwe rero izo manuro baduhaye ni nziza kandi natwebwe nizo dushaka ariko nta n'ingufu noronka zo kubishobora kubitunganya kuko isi nasanze igoye so ikiganiro open mic nikaka jambo bwira bakunzi ba ireresi nanka kukivuga mu gifaransa isinema n'abakunzi ba Abel muri rusange abakunzi b'isinema nababwira nyene ko nayo badushigikira kandi bakunda sinema ndundi hanyuma abakunzi banje bamfasha amapartage kugira urazirungika nawe urazirungika partage urazirungika ndazirungika nyine kugira ndabe ko utitwaza ngo ntiwabibonye buryo ahige umuntu ashaka kwitwaza ntiyabibonye mugo warungitse sava hama bagira amasabone nyene kugira ngo natwe tugira ama YouTube ateye imbere nk'abandi abafana bareka ishari uko burya si ntawe ingene umufana ashobora kuvuga ngo je nkunda Abel gusa sishaka gukunda fana je nkunda fana sishaka gukunda Sabas je nkunda Sabas sishaka gukunda mani bakanashwana kubera ko abafana baza gushwana kuko ubuzima tubayemo twe nk'abakinyi ba sinema ntabwo bazi twebwe hari ukundi tubanye kuko tuba tuzinanye muri rusangi fana ibikorwa dukora so ndagushimire cyane nenda gushimira asante